Nā, koia tā tātou manuhiri rangatira o te rā nei, arā, ko te Minita Whakawhanake Māori a Tama Pōtaka, anei e hono mai nei i te Whare Pāremata e te tamāroa o mua o Te Aute Kāreti e mihi ana ki a koe, tēnā rā koe. Kei taku amokura kaiwhakanekeneke e mihi ana ki a koe. Tēnā koe e hoa. Hoi anō rā, he maha ngā kaupapa hei āta kōrero mā tāua e te rangatira. Tuatahi, ko te pire mō te maunga o Taranaki. Koia te pire raupatu tuatahi ka kōkirihia e tēnei kāwanatanga ki tōna whakatutukihanga. Ko te ngako, kia tangata, kia tupuna, kia whainga te maunga o Taranaki. Kua puta hoki i tana pānuitanga tuatahi, ki hea atu ināianei? He aha te ara kei mua i tēnei pire? Ā, kia kawe atu tērā pere ki tōna kopounga matua, e hoa, ā, kāore roa, ā, ka kawe atu, ka, ka wānangatia hoki, ā, ko tōna whakamutunga, ā, kua hoki, ā, tō tātou tauheke, tō tātou tupuna maunga, a Maunga Taranaki, ā, ki te, ki te, ki te tōpuni kōkōrangi, mā rātou anō e whakahaere, engari kia tū a ia hei tupua, hei tupuna, engari hei tangata hoki i roto i te ture. Ka whakahohorotia e koutou te whakatutukihanga o tēnei pire nei, pēnei tā koutou whakahohoro i ētahi atu kaupapa, arā, kia tutuki ai i mua i te mutunga o te tau nei? O ēnei kaupapa e pā ana ki te whakahouhou i te rongo ki ngā kerēme o ngā iwi katoa puta noa i te motu nei. He kaupapa ka wānangahia ngā pāti katoa, ko te tikanga ā, ka noho tahi, ka whakaae tahi ngā pāti katoa ki roto i te Whare Pāremata, ā, ki tō rātou kopounga. Nā reira, koirā tāku, ā, e mihi ana ki ngā mahi o mua, pērā i a Kiritopa Finlayson, Āraru Paku, ā, me Willow Jean Prime i ō rātou mahi, ā, kua, kua tae i tēnei wā mā tō tātou Minita, a Minita Paora Goldsmith, tērā kaupapa e, e whakahoki ki uta. Tēnā koe ēnā mihi ki ki ērā ringa raupā o mua i kawe i te kaupapa nei ki tēnei wā nei kua tae nei ki te aroaro o te Whare Pāremata. Nā e hoa ko te 160 tau i te pakanga i Ōrākau i tērā wiki i whakatakotoria he kōrero mō te ngutungutu kau ki te papa i whakamaraetia me kī mō taua rā rā. He aha i puta mai ai taua kōrero? Oh, ki runga i te marae tō tātou matua a Tameroa i rongo ki ētehi kōrero me te whakatakoto i tērā kaupapa arā te ngutungutu kau, ā, ehara mōku, engari mō ngā mahi a te Karauna i ngā rangi ka heke, engari i tērā rangi tonu me te mea nei i ohorere, engari i Nā Matua Tame i tohu, nāku anō i tuohu, ā, me te mea nei, ā, i ea te kaupapa, ā, ki, ki Ōrākau, and ākuanei ka tau te mana whakahaere, ā, o tērā whenua ki ngā ahi e toru, arā, ngā iwi e toru a Waikato-Tainui, Maniapoto me Raukawa. Ko tōna taitara, ā, ka tau ki roto i ngā ingoa o ngā tūpuna i pakanga atu ki reira. Me te mōhio iho nera e te rangatira ka puta te kiriata e pā ana ki tērā pakanga ki Ōrākau, arā te kiriata ka whawhai tonu ake ake ake, kāre kore ka haere tāua ki te mātakitaki i tērā kiriata ka puta mai ana. Ko tētahi whāinga nui o tēnei kāwanatanga e taku rangatira kia 75 ōrau te hekenga iho o te hunga o ngā whānau rānei kei rō whare taupua ohotata e noho ana. Āe rānei he whare mō tērā hunga, mō ērā whānau ināianei? E mea ana rānei koutou me hoki koutou, koutou kei ngā whare taupua nei e noho ana, me hoki koutou ki ō koutou waka, ki ngā huarahi rānei noho ai? He aha te, he aha ngā kōrero mō tēnei whāinga ā koutou? O tuatahi, me kī e taku rangatira, ka nui ka tokomaha hoki nga tangata e noho ana ki ēnei momo whare mō tērā ohotata nei, me te noho ki waenga pārae kāore he whare āhuru mō rātou. Nā reira, e mihi ana ki tērā āhuatanga me te mōhio, me ngana au, me ngana tātou katoa ki te āta akiaki, tautoko, manaaki hoki i tērā hunga. Tuarua, me kī, neke atu i te 300 whānau, ā, 3,000 whānau pea, ā, e, e noho ana ki roto i ērā whare ohotata me te mōio hoki, ā, kāore e taea e rātou te haere ki ēti atu whare kē, whare hāpori nei, ā, whare e wātea ana kia hūnuku atu rātou i ngā hōtēra, mōtēra hoki ki ērā momo whare. Nā reira, ko tāku, ā, e kaha ana mātou, ā, ki te whakariterite mai, ā, kia taea. e tātou te hangā whare hou mō ērā momo tangata pērā i ngā whare hāpori i roto i a Kāinga Ora me ngā community housing providers, engari ēti i roto i ngā, ngā private, private landlords hoki. Nā reira, ehara i te mea he kaupapa hanga noa, poka noa, he kaupapa whakaharahara, he, he kaupapa ngaungau hinengaro hoki tēnei ki te whakataki i te, i te hinengaro a tēnei Minita. Nā reira, ko tō mātou, ko tō tātou mahi, te mahi hanga whare mō ērā momo hunga. E hoa, he, he mahi nui, engari he maha, mahi rangatira te kimi whare mō te hunga kāre ō rātou whare, nō reira e mihi ana ki a koe e te Minita, e te Manu Ariki Whakataka Pōkai, te Minita Whakawhanake Māori Tama Pōtaka, e mihi ana ki a koe mōu i whakawātea mai i a koe ki te karere i tēnei ahiahi, tēnā rā koe e te rangatira, tēnā koe. Tēnā, tēnā koe kei taku amoku kapua ngutu kākā. Hihi, tēnā koe. Tama Pōtaka e.